Ispikuan. Drama pa kay tampukan kadag iti pakasaritaan iti biyag. Ano da duma, kasla nalagan laeng. Ngam iti masaknan, makapakubo nga inabaklayan. Pag-ispikuan. Drama mangipaayray aw ken mangibati iti paganinawan. Napartuat para iti Jonah Rebutazo YouTube channel. Pag-ispikuan. Naimbag manan nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat pakasaritaan ti agayan ayat ada Jocelyn ken Rogelio at taga Pangasinan. Agparparikot da may papan kadag itinaganak da. Ket agparikot da nuan niya nga tatirumbang nga aramiden da gapo ta apektado ti ayan ayat da. Ala papagayam, intay warwaren dagiti paspasamak, iti pakasaritaan da Jocelyn ken Rogelio. Dito'y drama tayo, Pag-ispikuan. Ay, apaw. Nagado masabat ko ngam day tapay alaklakayan mo. Nay, kunak no asino ti masabat ko ako namlan na pintas. Ngam si kamit gayam bakit suleng. Kunak no balasang tanakutong. Ngam kuribet-bet met gayam. Aso, kunamlan asinong agsasaw na ito'y alaklakayan. Kita man matalangam, mas kuribet-bet ka pa ngam iti siya. Ha? Dita ka man langan. Ha? No apay ngamin anagado masabat ko, ngam si kapay laang mo. Wan nga rod, no apay asikapay lang tinasabat ka. Sige, inakaw. Tajaket makita day tarupam suleng. Aywan, inakmatan. Gabot uray siya. Jakayat makita ti panagrup-rupam piriyang. Agbakwarak no makitkitak day tarupam. Na, kunamblan na pintas ka. We! Ipagarup na siguro no agpaabakakan ko na. Anya ita, di iso tinapikaon. Sana siyak ti karkaritan na, ta sana nga agpaabakan ko na. Apay nga may ginura kayo kan ni Tata Piryong Anya ti rason. Ay na, hindi pa ilang ubing kami akas tati ugali ni Piryong. Idi adda kami iti high school. Kanayon nak nga uyawan. Buli day di atao, sipod ubing kami. Aging ga ita alakayan? Awan pa'y nagbalbaliwan na. Anya, pimanaw day takot dito lugar tayo, tanang asawa iti taga-syudad. Ngam iti nabalaw, nagsublidan iti anak na dito lugar tayo. Kasladyak mamati, nanang. Nga aging ga ita, aging ginura kayo pa'y lang. Ay talaga akagurak, gaputa awan lata nagbaliwan na. Kat no makita na, kuyawin naklata. Ako namlan asino anataar. Wah! Wain, Rogelio, imbabay nak idin ni Suleng iti sango dagiti kadalan may. Porque sana nalabaan ti pulok apuraw a uniform me, imbabay nakit dain. Anya? Kitaan nyo ti uniform ni Piryong, nagngisit ti collar na, kan nakaang-ang dod. Kuna nakit dain, iso aday jay, nagkakatawa iday dagiti kaadalan may. Naibabay nakit ti hustaw. No apay ngamin asan analabaan ti uniform yo, tatang? Una, nalipatak nga rod alinabaan. Kat sipod idein, naging ginura kayon kininana Suleng? Una,
Kanayon ko iday nga ibulay. Kas panang bales ko kenkwana. Ngam apay nga gingga ita. Kat agpimpin na sakit kayo adwa. Idinto ta bakit kan lakay kayon. Una, ta nakakusilap latamay. Heh, apay, asino kumamang kuskusilap kanyak ngay? Ay, bakit kan lakay kayon, tatang? Isuarong ba nga isardeng yu daytan? Tuldukan nyo kuman, noan niya tinapasama kada kayo, idi ubing kayo pailaeng. Naimbag nga oras mo, Jocelyn. Kastamad kan ka, Rogelio. Anya ti katangam. Sakbay agumatangak, kayat ka kumakasarita. May papan ka dagiti dadakkel ta. Ngamin, agday dayamudom ni tatang ko idi na minsan. Nasabat na kano ni nanang mo, kat inuyaw na daytoy. Kat na ni tatang mo kano tinanguyaw ka ni nanang ko. Agpadadan nga agin inuyaw. Husto ka. Awan matkit di kanuno nga kadakwada. Tasipod ubing da, kastada kanon. Boli kanumat ngamin ni tatang mo, sipod ubing da. Kuna ni tatang, idi addada iti high school, inuyaw ni nanang mo iti sangod agiti kaadalan da. Gaputasan ang nalabaan ti pulo ni tatang a uniform da. Ah, kasta. Sipod idin, ginuran ni tatang ko. Kataging ga ita bakit kan lakay dan, agin kinura dan. Kasla imposible. Ngem mapaspasamak. Kat, anya garo ti aramidan ta. Ay, timakunak. Saan ta ida atuladen? Alangan atuladan ta ida. Awan mo't sakit tinakam ko kan ka. Ken awan ba't tiga po nang agsakit tinakam tayo titunggal maysa. Kat kidawag, agpagayam ta kuman, Jocelyn. Taure aging ginura datatang ko kan nanang mo, basta agpagayam talat ta. Una, agpagayam ta. Rogelio, anak. Awan ka di pa'y girlfriend mo. Awan pa ay tatang. Ngem adda kurso nara kabalasang. Nasayat no kasta. Ala, mga asawa kan, tadaan kamiten iti husto nga edad. Ken maysa, adamiten na talga da trabaho. Maysa ka na mga opisina ita, tapi nagadal kalakit nga raud. Awan tatang, mga sawak tulat ta. No mga asawa ka, pilyam tay kas kininanang mo iti ugali ha. Nasingpait kan nagagayt. Wine, tatang. Jocelyn, mabalin ka kadi nga awisan nitong Domingo? Apay, sa dino ti pangawisam kanyak? Kayat ko ti agpasyar di bagyo. Sana bale, agpasyar talang met. Kan agsublita met lang iti malam. Di kagdanag, at damot tayo ko check. Kuha nga. Agpasyar talaan. O sige. Ninanang pa'y laang tagbantay dito istor ko. Tas sumurotakan kay di bagyo. Kan maysa, adamat lagatangak ijay. O sige, masapat ang agbiyahe. Tapno masapat amat amakagteng iti bagyo. Agpabagyo kagayam, Rogelio. Wan tatang, Umayak kumamay, tagpasyarak ije bagyaw. Kaano day di naudya pa nagpasyar ko ijay. inton maminsan langen tatang. Nek, apay ngaya di na kayat nga isuraut. Adda nga rod balasang akadwak tatang. Di oray man. Alang nga rodin, agrubat kayon, ta isurot kayo ije bagyo. Inakla agaliwaksay iji bagyaw.
Kan kayat ko arik na ti klima ijay. Kan siyempre, inak gumatang iti strawberry. Nanang, ay basta umayak. Alang rudan, agrubwat tayon. Jaknam namaan ada kayo gayam ti kakuyog mi nga agpabagyo. No amukla ko ma. Ay, di saan akon ngayon may. Ay, kung naklakid din no asino abalasang ti ko na ni Rogelio Akadwana. Di madgaya manak mo. Kano amok ko mga umay ka. Sana ko man na si Murat. Ay uray siyak. Agbakwarak man na makakitkit ay ti rupam. Di bumabakan. Ay, agsublita yon. Tadyak kayat gayam ti sumuraut. Ha? Nakaang day ti kaabay ko dito'y likod. Heh. Nanang, anya kayo kadi? Agulimag kayo di talikod. Di kay agapa dita. Di mi magustuhan ti kastangar aramidan nyo. Nangagyo, nanang. Iso mabalin kadi, agulimag kayon. Sige ay, agulimag akon. Iturog ko langan. Tapno jak mailawan at aliyawan ti ropa ti kaabay ko. Taamangan no agbakwara. Kuribet-bet kan to matlaag. Kuramlan na sino ka na pintas. Adda asikasuan mi kini Jocelyn. Kat di da kay mabalin nga isurot. Iso apanawan da kayo pailang dito'y parke, ha? Agpatpatang kayo pailang dito'y. Ha? Nanasuling, di kay agsinsina kinitatang, ha? Tamangan no adda mapukaw kada kayo. Agkuyog kayo latta iti sa dino man asulit ti parke apapanan nyo. Ha? Ikan kayo iti kwarta. Tanong mabisin kayo. Inkay mga niti asidag restaurant dito'y parke. Anya? Ay, sana. Awanan ti adu pa reklamo tatang. Mabit lang ha, taykang kayo iti kwarta. Anto iti kwarta na nasuling. Da kayon ti mangiggam iti kwarta. Ay, adaywan nakman. Ang mga nukunaan ti tattao dito'y. Akadwa ka? Na, apay tikunam kayat ka matakadwa. Ibaga danto apay nga asawa ka. Dad, Heh, pakpakawan. Adayo na pimpintas day di asawak nga mitisi ka. hoy, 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 hoy! Hoy! Sumardeng ka man Mala, umadayukan kanya! Di mo ka dinangag timbaga ti anak kaw. Asanta ka naw ngagsinsina. Wan! Ngam ti kayat ka, umadayo ka basit kanya ka! Mala, adaywan nak! Ilimas kan to, pay di tayan dagiti bangka. Padasama, tasika ti umuna amalmas! Magustuam ka di da ito'y parke nga ayan ta. Win nagpintas dito'y. Rogelio, kumusta nga tanda tatang mo? Kananang ko, iti parke anang panawan ta kadakwada. Nalabit nga sarsarita dan iti nasayaat. Nga ta? Nasayaat mata si Murot da adwa. Bareng agkapyadan. Inggagarak nga ibati ta ida iti parke nga ayan da. Bareng maurnos ti linangan da. Ay, sapay ko mga runta kasta Jocelyn, tiga puna no apay nga inawis kang agpasyar. Katap no may bagak tipod no ariknakan ka. Ha? Idi pailaeng, inayat kan iti nalimait. Ngam, addaan ka ngamin idi iti kayan ayat. Ni Frank. Nabayagan nga awan kami. Winaswas kundi ayan ayat mi. Hingga po tadyak magustuhan ti ugali na. Katsak, adda ka dinamnamakan ka? Rogelio. Saan nga agpakipot kan ka? Ngamin, oray siyak. Adaliman apa nang gusto kan ka.
Ngam, saan ka pa'y lang asungbatan, ah? Ha? Nga mapay. Ay ayatan ka, Jocelyn. Urayan tapay ang maornos tilinangan dananang ko kan tatang mo. Sakbay asungbatan ka. Ah, Naragragsak matlaang no awan parikot kadakwada. o sige. Pagkapiyaan tayo da. Iti kasta, sungbatan na kon. Kayat ko ngagkalay sa ko manadagos. Oy, Suleng, mabisina kaon, inta mga nain. Tas si ka tinangtidan ti anak ko iti kwarta. Ay saan? Sa anak pa'y amabisain? Mabisinak nga rudain. Gaputa na bambanuga ka ng sursurot ken ka, nga agkarapag na. Nagkuna nga na sinusurot na kaya? Kung nga rod ni Rogelio aditag sinsina, ay nasan kagaya mamakawawat. Sa bagay, adayo analalaingak ngam itisi ka. Ngamin, dakdakkel ti iskor ko no kasta nga adda idi quiz tayo, idi agad adal tapay laag. Nagsao ka manan ako na akaun? Agin lalaing ka manan? Pudno mata. Alagid din. Inta mga na, inta mabisina ka. Ditam! Sa anak pa'y amabisain? Ikan nakarodan iti kwarta tay nakmangan. Ay saan? Isoblek ka ni Rogelio na ito'y kwarta. Saan ko nga itadkan ka? Ala, mangantayon tatang, nanasuling. Ado dagito'y in-order mi kini Jocelyn na makan. Isong agbusog tayo. Ay, iwan na. Talaga mga anak. Tabinisinak na ita ako ribat-bat. Di nakit kaya't amapan kami mangan. Nanang? Ay, di upat-pat yan day taalakay ngang dod. Ala, pangaasiyo tatang, nanasuling. Tadi kay agpimpin na sakit dito isangwanan ti makan. Kat kidawak ko ma, ngagkapya kayon. Bakit kan lakay kayon? Kat nagalas akitaan nga agap apa kayo pailaan. Ala, mangantayon. Ay, mga anak ka talaga. Gaputa itay pay ang mabisinak. Tatang, kayat ko ang makikapyakan kini Nana Suling. Taging ga makitkita ni Jocelyn nga agap apa kayo kininanang na. Di nakanumat sungbatan. Ha? Agayat ka kini Jocelyn? Ken agayat mo't kanyak ni Jocelyn, tatang. Ngam di naksungbatan. Aging ga makita na anaurnusan tilinangan nyo kininanang na. Nagadumit kami na babalasang dita. Ngam apay at ti anak pay laang ni Soleng. Isungarod ti pakariknak iti aya, tatang. Aha! Awalat amok ama ornos tilinangan mi kini bakit Soleng. Kat no nagalas ti ugali na. Bakitan ako namla na sino na pintas. Pwe! Nay, agpapainit kagayam dito'y paraangan nyo, Soleng. Apay nga da ka. Nakita ka nga raw dito'y lumabasak. Iso nga inasitgan ka. Tapay! Mala, agawi ka kid din. Di mo dadaulan ti aldaw ko. Nakatangtangsit ka talaga niya, Soleng. Saan mo ta si katigagarak dito'y? Nudikat ti anak mo? Apay, umay mo arman ti anak kao? Sino nga nga raw ti armak? Sika? Ay, sumardang ka man? Ha? Tata Piryong, good morning. Good morning, Mate Jocelyn. Mabit laang. Saan kayo pa'y apumampanaw, tata? Tainak mangisagana itik kape. Ha? Ay, wala, balasang ko. Sige, urayat ti kape. Oh, ato yung ti kape, nanang. Tata Piryong. Kan nagpalamanak iti tinapay.
Sige, atoy. Mm. Naa. Nagpalaman ka pa yun iti tinapay. Kat no merienda at kumaday ta inton alas 10. Alakit din, Tata Piryong. Agkapi kayon. Oh, at iti parakan ka, Tata. Agyaman na, balasang kao. Atoy matitinapay, Tata. Ay, nagyaman na. Napintas ka lang arunan. Saan ka pa anaimot? Tapag ka pinakpay. Saan ka akas kininhanang mo? Adlaad ka naimot. Naa. Naimbag taday di tatang mo titimawid amit tirupa, Jocelyn. Ngayon, napintas ka. Kasta ka di, Tata. Ay, uwe. Ay, Piryong, agawid kan. Ha? Kandi kan dumagdagas dito parangan, may ha. Laglagi pom dayta. Na? Yag mo dayta tinapay kan kape. Ingka ang kape ije balayaw. Agawid ka kidain. Tamasuro na ka magkit-kita di tarupam. Agbakwala ka magkit-kita iti rupam. Aha? Ibuyat kunto pa na ito'y kapi di tarupam. Nanang, kaya't ko asumbatan ni Rogelio. Gaputan na saya at mo't abaro. Ngam gapo iti makitkita kada kayo kan ni Tata Piryo nga amana. Madismayaak. Ngamin, nakababain ti aramidan nyo. Kanayon kayo nga agapa. Nagado di ti sabali alalaki. Saan lang ni Rogelio? Ngam ay ayatak ni Rogelio, nanang. Kan nasingpet abaro. Jak kayat ni Rogelio aparakan ka. Tadyak kayat ni Piryong nga abalayan. Iso adi mo sungsong-batan ni Rogelio. Tadyak kayat nga agbalin nga abalayan nila kay Piryong nga ang daud. Rogelio, kayat ngagbalin nga balayan ni Suleng nga agim pipintas. Gaputa sigurado akanayon nakto nga uyawain. Tatang, urnusen yu kit din. No anya ti diyo pagkingkin na awatan adwa? Kanlipatan yu kuman ti gurang-gurayo. Tawan mat talaga ti gapu na nga ginginura kayo. Dayta lang amin panagsasauyo iti tunggal maysa. Dayta ti parikot. Ay, basta, kayat ni Suling nga balayan. Isu amang sapol kay ti sabali abalasa nga sawaam. Awan mabalin yon, tatang. Ikalaysak ni Jocelyn. Nga ure agong etak. Sanda kami nga iraman iti gurang-gurayo kininana Suling, tatang. Kat kidawag, nga agsasarita tayo kumanga upat. Inawis ko ni tatang, tapno agsasarita tayo nga upat, nana Suling. Apay, anya ti pagsasaritaan tayaw. Ti may papan kada kayo adwa, nana. Anya, Kayat ko nga urnusan nyo ti linangin nyo adwa. tadyak kayat asungbatan ni Rogelio. No di ornosan ti linangan nyo. Agkapya kayo kuman. Bakit kan lakay kayon? Iso aliklikan nyo kuman ti agapa. Urnusan nyo ti panagsarsarita yu iti tunggal maysa. Di kay kumagisawang iti makasair. Tapno di ka agpinudot. No di yung maornos tilinangan nyo. Agbakbakutak lang nga abalasang. Anya, ay, nagado di ta ababaro. Ni Rogelio ti kayat ko asong batan, nanang. Kan iso ti kayat ko apakiasawaan. Ngam no di yung maornos tilinangan nyo iti amana. Nasaysaya at nagbakbakutak lang nga abalasang. Kanaglaklakayak mo ito na baro. Nagadwa babalasang di ta mabalin mo nga ikalaysa. Mangpili ka kadakwada. Ni Jocelyn ti kayat ko, tatang. Awanin sa balipay. Isungag kapya kayon adwa kininana Suling. Tapno makapagkalay sa kamin kini Jocelyn. Tadyak kayat ati inak, kanti agbalin akatugangak, kat kanayon nga agap-apa. Takababain laang ti kasta.
saan nga king kinaawatan dagiti dadakkel da Jocelyn ken Rogelio. Isu nga aging gakano ita ket saan dapay a makapagkalaysa. Ket noar arigen, mabalindalat ako man ti agkalaysa. Ta saan met kumaalaped ti panagap-apa dagiti dadakkel da. Angaman niya nga rod, ket saan met nga agpapada ti panunot ti tao. Ala, pagispikuan daytoy kadagiti naganak. Adi kay agbalin alaped iti ayan-ayat dagiti annakyo. Nang runa, no nasingpet met ti pakiasawaan da. Ala, sapay la kumata maurnos ti linnangen dagiti naganak da Rogelio ken Jocelyn tapno makapagkalaysada metten. Papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan da Rogelio ken Jocelyn. Anay tampok dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Inyurnos para ti script ni June Rebutazo. Musika pinartuat ni Benji Rabi. Daytoy a drama ket na isang rat para iti Jonah Rebutazo YouTube channel. Agyaman kami ting kay panagdengeg, padaanan dagiti sumarunupay aparang. Naimbag manen nga oras yo amin papagayam, amang tartarabay iti drama tayo apagispikuan, dito'y YouTube channel tayo. May samanan napakasaritaan ti intaikan biag ita agundaway. Daytoy ket manipod kinipagayam nato nga impatulod na iti programa tayo harana. Kastoy man ti kunana, kan ka manong June. Nabayagan na kayat ko nga ipatulod da ito'y apakasaritaak, ngem tunggal gandatak asuraten, maabaknak tinakaro abain. Iso anagurnungak pay iti sanga bantay atured, tapno maipatulod ko da ito'y apakasaritaak. May saak aminero, anaesem iti happy. Ala papagayam, intay warwaren dagiti paspasamak iti pakasaritaan ni nato. Dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Naitid ko ti bingay ti tunggal may sakada kayo, ubing. Medyo dakkel ti nagbibingayan tayo ita, napaglakwan tayo iti balitok. Ket kas iti kanayon ko nga ibilin kada kayo, ubing. Ti kwarta ket narigat asapulen. Masapol nga iling-etan, iso nga ipategyo kuma ti pagbambanugan yo, ha? Saan kuma ti lapaggasgastusan yo? Kang runaan ng ti bisyo yo. Saan kumaday ta ti pangpangruna yo, ha? Wen boss? Yun, bus bantor. Wen boss? Saan nga iti amin agundaway kat swerte tayo? Dayta ti laglagipan yo. Iso nga agurnong kayo kuma. Wen boss? Wen boss? O, da kayo, nato. Ken Felix. Da kayo langin ti awan pa'y asawa na kada kayo nga kakadwa. Damag ko akanayon kayo iti inuman no kastoy amalayo ti bingay yo. Kuha boss, agpalpaliwa kami lang. Agas ti bannog lang, boss. Werna, ngem isjayo ka no nga ibus ti kwarta yo. Boss. Agurnong kayo kit di ita. Tagsuswerte tayo pa'y lang iti pagminasan. Agurnong kayo iti usaran yo, inton kayat yun ti mga sawa. Tapnusan kayo nga agparparikot, inton madanon ti gasat yo ang mga sawa. Oh, anya nga Felix. Mapanta na. Ijay. Iti sigud apapapananta Mailiw ako namang sayup iti banglo ni Sampagita. Ayat day taka manan ako nak. Kay bagbagalan ni Bus Bantaw rasan ta agastusan tinabingay ta akwarta iti bisyo. Nga magawawis ka manayin. Isungarod nga agtrab-trabaho ta. Tapno masustinir ta ti bisyo ta. Naa. Huwin mat. Kuna dagiti nagkauna nagbisyo.
Saan ka nga agbisyo, no di mo kabaalan asustinirin. Kabalan tamot o di agbisyo ta? Ay, sika talaga. Tadi pinsam pa ilati pa nagbisyaw. Pudno mait. Alakit din, mapantan. Kailiw ko ni Sampagita. Sigurado nga urayan nakday jayan. In text ko ngamin, amapanta ita ijay. Ay, sika talaga. Sulisog ka na to. Agindidi ka pa lang. Into na data ni Jay. Sikan tumatla ang ti umuna nga agirwar iti babae. Agsusukat to pa iti rurwar mo. Kasano? Puro agat marapait matdag iti maranak. Sa nakaskan ka napintas ti sabong mo. Siyempre, napintas na talaga ni Sampagita. Isu ti kapintasan ijay club apapapananta. Agbagay kami nga rod. Ta siyempre, guwapo akmait. Ala, unain. Ala, agawid ak pa nga rod ijay balay. Taindak mangibati iti kwarta dananang kaw. Ang mga maibus man ni ijay bar ti kwartak. Uray siyak, agawid akmait. Taindak mangtad iti kwarta dagiti dadakil kaw. Tapno at da igatang da iti maintenance da. Oh, at iti kwartayo nanang. Paggatang yu iti abasto kan maintenance yo. Agyaman anak. Apay, nakarubwat kamit na ataw. Rumwar ka kadimanain kat rumabeain. Ay kat gagangay iti baro atatang. Ay na, anak. Ingkay manan ijay syudad. Ingkay manan agbarbartak ijay. Agpalpaliwa kami lang, mat. Sayang ti matmat gedam na ataw. Tay bisbisyum lang. Takal ko man ti urnong mau. No imbang kum ti mabingbingay mo iti panakiminminas mau. At dantumanan Sana may busti balitok. Wun Ay ngam na saysaya at no erugi mo ti agurnong. Itata napigsa ka pay. Agurnungak to kadilat ta. Angam no ita, agpapasak pa'y aghapi-hapi. Hindi ka pa'y lang amin mga sawa. Tapno agtalnakan. Mano ti tawon maun. Nasurukan na trintam. Madanong tulat taday tatatang. Ngam no ita, agpapasakpay iti kinabarok. Nato naimbagdagdagan. Itay ka pa'y nga orayan. Katimbagak mat nga umayak. Adda akon. Apay, mailiw ka kanyak? Adang amin customer, akayat na ti mangiruwar kanya. Ngam sa anak ang nagpairwar. Tako namat nga umay ka. Nasaya, tasaan ka nagpairwar? Siyak ti mangirwar kan ka ita, Sampagita. Adadumot lang ti kwartak. Ngam iti ko nam akustomaryo akayat nakangairwar. Dakdakal tumat lang ti itad ko kan ka ngam iso. Iso nga rod asaan akong anak pairwar. Sikati kayat ko aso marutan. Galante ka. Ala. Ingkan mangala iti inuman mi kini Felix. Aginom kami pay. Tapampakondisyon. Sige. Tapangor-orayam kanya. Saan pa ngamin anadanong ti set ko magsala? Uy, eksakto. Tabuyag pa iti panagsalam. Ay no, nagmangluka talaga, Sampagita. Ops. Madamdaman to day ta na to. Inton rumwartan ton. Ngam no ita, ang trabaho akpay. Sige. Ingkang nga ruden mangala iti inuman mi. Ay na, champion na talaga ti panagsala ni Sampagita. Nagganas ti panaggiling-giling na Uwan nga raw, iso ngamin ti star dancer da iti dayto aklab. Kukwak to maneninton madamdaman ni Sampagita. Talagang iso lang ti ruruar mo dito klab Iwan na, takontin to akon kan kwa na. Sa maysa, napay nga girwarak pa lang iti sa bali a babae dito
Ket isun ti kapintasan iti daytoy a club. Hun nga raw, iswaswerte ka na taw. No mabalin la ko ma. Sakmat ti mangirwar kini sampagita. Ops! Huwag ka nang mangarap, Felix. Di na kan tumatlakayat. Ala, mangkita klangan iti sabali a partner ko inton madamdama. Una. Ala, uminom takid din, Felix. Sky is the limit. Makapamauyong ka talaga, Sampagita. Nakaragragsakak no si Katikadwak. Ay, syempre. Amok adakkel ti itad mo kanya kagatat. Iso nga inaramid ko ti amin akabaalat. Tapno, naragsak ka. Siyempre, talaga adakkel ti itad ko ken ka. Mabid lang tiwalit ko. Uy, wow! Nagpaskol to wallet mo. Kasla Volkswagen. Siyempre dakkel ti nabingay mi ita. Wow! Ato iti kwartam. Jakon binilang data. Ado data Ay, wow! Nagado a kwarta. Ay na, agyaman na. Ay na. Nakaragragsaka ka talaga, Sampagita. Sika, ti kagalantian, kadagiti amin a customer ko, iso anaragsakak man. Ala, maturog tapay. Binanog Sampagita. Sige, maturog kalatan ha. Agsyawarak pay. Okay, eksakton to inton makaringak. Nabanglukan to manen. Uy ngam ne ha. Sabali manen ti bayad, ti next round. Kasla di nakamam mo. Amok daytan, Sampagita. Felix, anda ka di pa nabate a kwartam dita. Mabisi na kaon. Intaman mangan. Ay, awanan na taw. Iti nagringa kay Jay, inuman na nagturugan ta. Awan matan ti kwarta kiti bulsak. Panagkunak, kinaut day di nakaturog ak. Uray sak nga rod. Naibus matan ti kwartak. Inted ko amin kini Sampagita. At damot basit anabate. Ngamkaskan ka. Kinaut da siguro ijay inuman anaudi anapananta. Pangtalungal daw tamat nga mina na nagbulakbol dito syudad. Pasig nga inuman tinagigyanan ta. Ay, kasanutan ngay. Sapay mabisi na kaon. Pero may pa'y ti hangover ko. Agawid talangan. Awan mo't pagplete ta. Intalatan ni Jay paradaan ti Jay. Ama pa ni Jay lugar tayaw. Mangkita tayo ti driver nga mamota. Tamakilugan talatan. Anyan tilang am asimbang pad na ataw. Nakaduldulpot ka, kanagat arak ka. Nanang, Apay, napdapanam. Talungal daw saan ka nagaw-awed. naggigyan kami di syudad Anya nga iti inararamid yu ijay. Nagin-inom kayo iti talungal daw. Nanang, Ay na, nato aya. Apay ka di akasta ka. Di mo kumaurayan nga dadakas ang mapasamakan ka. Sa kaagnakam. mabisinak nanang. Ala, ingka mga ni kusina. Kalpasan na. Agdigos ka sa kamaturog. Ay, madlaw nga kakapsot ka. Gapoday ta iti puyat kan hangover mo. Madama manan ti giling tinabatayaw. Dandani manan ti panagbibingay nataw. Huwan nga rod. Sapay ko matadakkel manen ti mabingay tayo. Kahit kasano kay? Mapanta ka di manan ni Jay Club apapananta? Adda sa bali a club akayat ko apapananta, Felix. Medyo adayo day iti sentro ti syudad. Ha? Sa bali a club?
Wen, sigun kadagiti minero di tabangir, ijay ti papapananda. Nagpipintas ka no ti chicks ijay. Naggapo ka no pa ijay Manila. Aya, di sa bali aputahi nga raw. Wen kaya't ko apadasan ijay. Iso nga paman ang makabingay ta, mapantay ijay. Wow! Nagpipintas nga agpay sudagiti babae ditoy. Wen nga raw, nagsisiksida. Ala. Agtugaw ta iti dayja alamisaan. Agurder ta iti inumenta. Sa tamang table iti chicks. Wen na taw. Wow! Dayja iti kayat kaw. Nagsiksi ang babae. Di ayabam ta iti table mo. Mangkita akmatan iti table ko. Kalpasan na. Amumon. Wen na taw. Agiruar ta iti chicks iti daytoy a club. Nay, apayon nataw? Pidikal man paila nga di ka matagtagaray. Kuha nanang. Masakit ka kaday. Madlaw iti langam, nga darikrik na Awan nanang. Naimbag man tamay sa laarabiim ijay syudad. Sigod-sigod ano makabingay ka ijay pagminasan. Kat umabot kayo iti dua aging katalong nga aldaw ijay syudad. Kuha kami nanang. Awan, nauma ako ni Tiarak. Nasaya at man, no injamon, di pa nagbarbartak mo. Da kami kan ni tatang mo, ti kaunaan amaragsakan, no agbalbaliw kan nataw. Wensa, nanang, madikon ti aginom. Wunsa? Ay na anak, ijam gaminan ati agbarbartag. Sapay no aginom ka, masapol nga ijay syudad. Maan ano no dito'y kayo latan balay nga aginom. Tainto na bartag kayo, iturog yun dito'y. Wensa, nanang, jak kayaten ti aginom ijay syudad. Apay nga nato? Talong aldawan na saan ka nga imintray ti pagminasan? Pare Felix. Imbaw nak ni boss nga umay mangkitagan ka. Amangan ka nun sakit ka. Adda, parikot, pare Felix. Ne. Haguray ka man. Agkukurot ka mait. Sakit taptapayam tapos ungmaw. Adday bagakin ka. Ngam pangasim ata di mo ibagbagay ti sa balay. Ha? Anya day ta? Ikarimpay adi mo ibagbagay ti sa balay. Wan ka di. Ala, ibagamaon. Pare, natamaan na kay naudi a babae nga inruar ko ijay club. Anya natamaan? Kaya't mo asawain, natamaan ti pusaw. Agayat kay ti dayjay a babae. Saan pare? Natamaan ak. Sana ka makaisbo. Anya? Adda sakit dayjay a babae a natumpungak. Kaya't mo asawan nataw. Natulo ka? Nay, nabartag kamot dito istor. Felix. Wan na. Zakadwa ni nataw, tadi namat kaya ti aginom. Isardeng yung amin, nanti aginom iti arak, tawan na saya at nga itdan na dayta. Anya ka diti, katangan nyo dito istor na. Gumatang kayo ka diti, agas ni nataw. Agas? Awan mo't sakit ni nataw. Anya nga awan nana. Kit no nagkapuwa kit si balayo itayal daw. Kat imbaga na nga da sakit na. Anya ka no di sakit na. Awan mo tinasasauna kada kami kanitatang na, Felix.
Jesus! Ingkay pagas ni nato di ospital, nana. Ket no natulo ni nato. Anya! Natulo ni nato. Wala na. Oy, kakalugaran na. Ngadda dito store. Alwada niyo Tasan niyo tugtugawan ti pagtugawan ni nato. Makakasakit na tulo. Delikado day jay. Ay, panawan kan dito, Felix. Agawid akon, tay nakitaan ni Nato. Nakamuan nyo iti day tananang. Ne Felix, kad no nabarta kay jay istor ni Maria, kat iwarwaragawag na ijay natulo ka. Anya? Tiawanan bay na Felix. Imbagak matasan adakdakamatin iti sabali. Kat kasano nga ro tiriknam. Diyak nga rod makaisbo nanang. Marigatan hak. Talungal dawon da ito'y. Anya pailat kukuam ngay. Agrubwat kan taing ka agpaagas. Mabainak nanang. Anya mabaen. Kaya't mong agkakomplikasyon dayta, kadakdakas ti mapasamak kan ka. Nanang. Alaki din, agrubwat kan, takaduan ka nga agpagas. Oh, kumusta ka nga pari nataw? Nagasan ka din titulaw? Anay ko. Apaya dinanog mo nga iti subsub ko. Di mat imbagakan ka. Asaan mo nga ibagbaga iti sabali tinapasama kanyak? Sorry nataw. Diyak ing gagara. Nabarte ka. Kat diyak mutan na sipsiputan dagiti imbagbagak. Saan ka gaya mapagpiyara na gayam? Gapo iti inaramid mo. Namuanan dagiti kalugaran tayo anatuloak. Sorry. Nabarte ka kiday. Mabain ako na arumwar dito'y balay. Takantsawan dagiti tattao. Kabuteng dapayin apagtugawan tinagtugawak. Tamakaakarak ka no. Kasta? Nagasanak matain. Ngam ti parikot. Nukasano amapunas iti panunot dagiti tattao ti imbagbagam. Mababain akon Felix. Sorry talaga pari nataw. Diyak ing gagara. Nataw, nabayag mo na saan ka nagininom iti arak. Uwan nga raw, anak ko. Limok magkapayan, kanpin mo daw ka. Wananang. Tatang. Talaga dyakon kaya ti aginom iti arak. Tadjakon kaya ti maisagmak. Nasayaat nga rud anak. Ay, maragsakan kami kan ni tatang mo, iti panagbalbaliw mo. Nanang. Tangay nagbalbaliw ka mo nataw. Anya nga tanong mga asawa kan? Dayta ita ti parikot ko, tatang. Namin ano akon anagaram iti balasang dito lugar tayo. Ngam amin nga inaram ko kat binasteddak. Ay nay, apay nga ay. Nagbalbaliw ka mo ton. Ininjam mo ton amin abisyom. Malaksi diti dayta. Nataar ka mait. Apay nga abastiden da ka. Nagagat ka pa'y nga agtrabaho. Gapo iti kinagagat mo, kat nakaurnong ka, iti pinagpatakder mo, iti bukod mo abalay. Ada pa'y ix alugan mo. Apay nga adida ka kayat dagiti babalasang nga inarim mo. Amuda amin tinapasamak kanya kide. Jepan nakatulok ide. Kat dayta tiga po na apaayon dak. Anya? Nasakit, tatang. Nanang.
Gapoy ti daya napasamak kanya kide. Sanak sana makaasawa. Day taman ti pagsansan nuungak ita, Manong June. Gapo iti napalabas ko, kabuteng dak dagiti babbalasang dito'y lugar mi. Ni Felix agayem ko ti pabasulek, tano di na kumain bagbagay ti sabali, di saan da kumaanaamuan. Awan meten ti problema kuma, tanaagasan nakmeten idipay. Ang aging ita, saan pa'y anapukaw da ita, nga ikan kantyaw kanyak, dagiti tattao. Ito'y pagayam mo, nato. Nato pagayam ko, awan sabali ang mapabasul, no di si kamot laeng. Taday ti bunga, ti aramid mo idi. Angam nasayat met, tanagbalbaliw kan. Ay ket no di da kakayat, dagiti babbalasang di ta lugar yo, dumayo kay ti sabali a lugar. Ijay lugar asaan da nga ammo tinapalabas mo, ta ijay ka nga agaram. Pag-ispikuan met daytoy dagiti lalaki a mahilig iti apagdarikmat aragsak. Diyo urayen nga dadakes a mapasamak kada kayo, sakay to agpanunot. Ala papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti sabali manen na parang, dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Inyornos kininsurat para iti script ni June Rebutazo. Musika pinartuat ni Benji Rabi. Daytoy a drama ket na isang rat para iti Jonar Rebutazo YouTube channel. Agyaman kami iting kapanagdengeg, padaanan dagiti sumarunupay aparang.